Ogu naagira ngu akakimanya ngu aine akakooko ka siriimu omu mwaka gw'enkumi ibiri n'eshatu bwanyima y'okuhurira amagara ge gaayanga. Ku naamazire kushebeza naija ba kansara bampaburaho ngu nyine kugira omuntu ou naagambira ou naatebezaho ebi oku amagara gangye geemereire. Ou naamazire kugambira akaba ari maama. Naagira ngu ku yaaherize kumanya ngu aine oburwaire obu kikamugumira munonga kugambira omukazi we. Ekyakirizeyo kushaasha omushaija ogu naagira ngu ku yaagambiire abaabaire nibamukoresa baamubinga aha murimo. Omu biro bikye munonga nkabona barampeereza ebaruha ey'okunyemereza aha murimo ahabw'okuba kikareebeka ahashusho ngu bakamanya ngu tinkibaasa kukora, tinkiine amaani g'okukora aba naataha. Mbwenu n'abandi bagyenzi bangye abaingi nabo bakabugana ebizibu nibyo bimwe, abaingi bakafeerwa emirimo yaabo. Fred Besigensi orikukurira eby'amagara omuri Kabale naagira ngu kimwe aha bizibu ebi barikureeba omu kurwanisa oburwaire obu n'okugira ngu abantu ababwine hariho oku barikutwaza kubi. Then we should intensify sensitization of the public, we reduce stigma and discrimination so that we are able to support PLHIV network in the control of epidemic. Naabaire ndashaba kikabaire kiri ekyetengo kyangye kugira ngu twaba bagikwatsirweho ariko twagigumya twenka reero abatakagikwatsirwe bagumizemu beerinzire beerinzire kugira ngu ekyaro kyaitu tukituuremu kurungi. Research says the negativity may not remain. If we misuse it, you can still acquire what? The infection. That's why we promote condom use among the discordant couples. Ekitongore kya Uganda AIDS Commission nikyoreka ngu abantu abarikutuura n'akakooko ka siriimu ni miriyoni emwe n'emitwaro 40 kandi omuri abo miriyoni emwe n'emitwaro 20 nibo bari aha mibazi kandi abantu 3008 nibakwatwa oburwaire bwa siriimu buri mwaka. Gashakwa Job Namanya Apuuli.